Ebinto mbire omonto ntagete tobwaterane naye oria ondigerereti, torore naki tonya korigia enchera because ndire ororo okonyora omosubati bare na omosacha oye banchaine buya kabisa, mpaka yaika engaki eyemo omosacha oboga naki ah gose nyomba omosubati onya komotebia naki ah nainche oche ong'ire eouting. Nainche kwarang'ire eouting gaki nonye na hoteli iga gaki nongorera chips inche timbwati mang'ana. Onye goteba yaya ninche nkoire madam don't worry I will take you to an outing. Yacha yaika rituko riria ria koenda eouting riaba bono, oigwe bono ase amang'ana aya akare. Bagenda hoteli enene, hoteli chirestaurant omanyete iga ere ebwate endagera, nebwate drinks all types, ebwate amarwa naro, drinks chire hot drinks nini kera egento wines, chingoko ngosambu chiroo nini, omoire outing. Basi, ase mokoenda outing, na hoteli, na oyo okomoira outing gose aba ase outing mokogenda, nabwate friends. abasani baye. Omosubati oyo nere oakire friends baye esimi, hallo tikogete eri private mosacha oyo tamaeti, ngocha kogenda ere onde outing eh, modress buya moche moche inwe mono inche maete, inche maete omosacha one nimobuete nimomanyete inwe moche, ochika abasubati gose mbane. Ne gentleman eye ase amoire outing nkorachie arorere ere kawaida na friends baye either banywe drink gose barie lunch bagende chigasi, baika oo mbuya, gose ne weekend iga, baikaransa bare boka, ekona gete ase akauga gete gasosire kare round ya hoteli gete buya iga, baikaransa aba chiwaiter chire smart aria chiabacha ng'a madam kwatikana ng'a fanta, bachakera fanta. Chips chiacha, engoko yabekwa riko. Ekero chidakika chigochi koera about 2 hours, 1.5 hours, enyaroka gete yacha omosubati gete, kei kei Jane, nyora kai, ba otenena bakwanani bakina bono Jane origereri twaborani eki totanya konyorana kai kai. Gwateba kei kei, ndoche oyo oyo ne ecousin yane, okomotebia yaya. Karibu tiga aegwe ekerogo, ekero aikaransa iga, kai kai mbuya mono sana. Esoda eria nere na oyo nere oegwe eso osoda esoda, banya konywa, banya konywa banyasiba, engoko eria ngonya koyia ere na enyama choma ngonya koyia ekare aria, drinks bachakera, omogaka eria orakirire naki ah, tiga ndarara akire ango ndore nanywa nanywa amache nyomba, ndore inki nkoria next. Goika ase gete, omong'ina oye ase akomoboria naki eh babe babe, enchera nere bakobeka mono ng'a babe babe yaani kware gosaba edrink babe, omosacha oyo naende agokwana tochi omogeni naro iga naende bataramanyana buya nonya omogaka oyo, orora ng'a nobosoku gotasaba, ekiagera naende rende orokirwe babe, oteba yaya hallo waiter inchuo ndetere del monte, amatunda ache akorokwa del monte. Ekerasi giacha, kwanyora aba ase eng'encho batang'anete konywa esoda eye aba babere aba, esoda yabo ya- yaerire, yatigaire gochia inse aria iga enke iga. Bateba oyo oyo omosubati omonyene omosacha oteba naki kei, tore turete egirasi zingine zire za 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 zinakunywa Del Monte, ebi biaenigwa, basoa konywa ase naende omogaka oye Del Monte eria, babeka biaichora. Kidogo kidogo, abasubati naende bacha, baria omosubati oyo achigete naende batato, okomenta ba oyore etang'aine, babeire four. Kai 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 bamanya gokina naye iga bono okirete aria omosacha naki kai eh nabo bare dressed buya mbuya bare, eh ntwanya kororana ng'aki about college, barainyore nabo oigwete buna bagokama, college riria kai Erio baba yarenge engencho gete, yaani enchera nere bagokora ebinto babura eh eh nonyorete the the class teacher oria ogosoma psychology yaani natagete ko twist my brains you know. Lakini omonto opimira na omosacha oyo, omokungu oyo oyo aretire abanto bache komosora chibe chibesa. Ah, bono omosacha ochia korigereria, na ogecherigwa ime ng'aki ah bono what kind of nonsense is this ime ya omoyo oye. Mpaka oche go ogive in naki ah, anyway once for a while there's no problem. Nonye ni spend buna nda spend, na gento kende nakebora nyomba. At least nabo ako understand ng'a ntwaspendi arende. Oe okay, baansa gochora ebinto. Aa ase bare hoteli eye, omongwana oyo ngocha aro botambe, baita lunch, gose bacha ba na friends baye banywa drinks iga, bagenda. Abasani baye bamanya gocha my friend ba omomura oyo, bacha bamanya gose mbabere abasacha gete ba park chigari aria, bakora ki? Basoa igaa. Ekero basoire aa bono, barabwo nabo baikaransa ki eh naki nora kei aye okabwata abageni eh aye mbwate abageni, aye ki aye gwateba naki menta emesa ebwatanie emesa eye reta emesa ende ebwatanie buna eye, abageni twabeire abange iga bono, emesa ebwatane egere to- to toigore parameters chia sitting. Aya, bachaka bono, oria oseba ng'a aah nantagete korwa barabwo omanyete buna banarete chidro drink chiabo bateba naki reta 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 msinga, reta msinga reta msinga erio bono chire saa tano chia mogaso, reta msinga ire ile kubwa black label, eh bono chimamba chiaikera. Basoa chitoti chiria, na barabwo babekire kare gose na enyama amatumbo gete nini, yaika oyo bamonyora naki ng'aki oroche nabegete endagera engoko igaa naye na enyama gete ensambe eki chikiro ire ng'a nigo nini oo, nitoisane bori twabeire abange, tiga rirorio tokoremereria motige moremererie morete ete erache netoka yaiyire, egere neria eyie chimanye gochera rimo okay. Abamura aba ase bakoria edrink, na abasubati onye kogamba bare ayabo ye chikorechi nini nini nini. Bono yaika, abasubati aba, ekero barora abamura aba abagaka aba banyure edrink eria ere hot drink, yasire kobabwata babere sabonga bono bagogete, omanyete amarwa akoreta eraha, bamanya kobua ng'a ki abagaka mbagogete buya ng'aki bae edrink eye yabo ng'aki ekobaira buya, bagogete bagoteba ng'a no, egari eywo yane use, bono babeire saboka ase ere buya ki, oyomo obo buna ki ki ladies you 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 are free, you can take a drink ende yonsi motagete, you you can onye mokonyara konywa black label, you can moko moegwe red wine, moegwe red wine gose moegwe, bono you choose. Kwanyora oyomo naro igaa akarebi nkare ase abasubati aba, gateba ng'a ng'a riria tiga batebe rirorio red label, intwe eywo eywo black label, akarebi gatokire ase abasubati aba mono, gatebire intwe oratoretere red label, red label yaretwa, basoa goaka chitoti, baaka chitoti baaka chitoti, oyo bono bachete na omogaka oye, tanya gotebia mogaka oye gose ngosiba are. Kera mbagasibire ekorechi ekero okopima egurupu eye yacha, ah inki? Bono kwanyora omosacha aba bacha abageni bo ba erafiki yabo bateba naki eh, aye roche, takonya gosuia omong'ina, omong'ina bono gose gose nomore nere iga, bono nomore komo. Tiga tobosa gotoka ng'a naye ore esababu atari konywa edrink, allow kwanyora omogaka oria ogivini naki inche tindakana, taa nabo akonywa edrink buna abande. Bono okomoigorera, mosubati oria omanye konyora ng'a wuuii, amatuko aya onsi pi tacha gosiba gaki rero are tore omogaka nyene, ong'iboreire. Ere akobekera oki giaika iga, akorigereria omosacha oye tarochi, okira akabuna ka, oiranie inse aria omene omonwe ochwe ng'a sawasawa, okira. Basiba siba basiba siba siba, bono endagera eria yacha baria, bono bateba ng'a bono bono twarageire, bono we are okay, madam bono ntwamanyanete, aye naki ng'a inche inche Wambura onyoike seito ekare gose ng'ai eye okay, naye inche naye inche gose Teo Teotefila, gose naki amarieta aria amatindi, yaani baeresa ki naye naye inche igo bamanyana bono eti etable eye, abasacha mbare aria ang'e four, bande iga kiang'o. Na abasubati aba bachete ase bachaka kora ba bakora koragera, bateba ng'a now, leta emisinga ingine because bono twarageire bono amanyinga are stable. Omosubati gose omosacha oye nama namotebeti ng'a nare you are free you can take any drink, omosacha omanye konywa, osiba, osiba my friend, ogosiba, tari ogosibereria, ogosiba ogosiba amache, oike ase gete obasaboka ogotinda kiasi gete. Kwanyora omosacha oyo baikaransete nere na oyoye, omosubati oyo ochakire go admire omosacha onde ore korwa motwe abwo, communication gete yachakire ya amaiso eng'encho gete niaje. Oyo okomochania okogenda gose ng'ache agende ache ase ase loose. Banyora advantage, ng'aki bono more iga, aba nabo omanyete abarebi bono oborebi bwabo bochake, naki bono more iga ng'aki madam, madam eye yaretetwe eye agotenenia acha goteba naki, no you are free you can talk to us, there is no problem, obori oborebi boria bwachakire. Bakora amang'ana mara moja, omosacha oyio ataracha, oyo oretetwe eouting tayari, orure enamba yaye chini ya table mara moja, omosacha oye naende ocha aye nere okoarageria. You can understand? Omosubati oyio bono yamanya goika ng'a otwarire eboyfriend, na omosacha oye noo are in the same table. Bakogenderera gosiba chigochi koba gose saa moja, saa mbili, saa tatu chia botuko, bono otindire. Ochakire gotebia omosacha ng'a hakuna kitu utaniambia, kwanza hiyo gari kako KAPC hiyo hiyo isienda inaenda naenda na Douglas. Ocha oire omosacha oye agotebia bono ere batigatire, boria bono bwamobwatire. Mimi siwezi hata enda na hiyo yako. Wewe ni bana bana ya watoto wangu lakini hakuna. Mimi nitaenda na ya Douglas. Osoire komoorokia tayare ng'a omonto anchire tayare noyio mora esegi yachakire ebirabu ime, omokungu oyo omanya gokura ng'a inche tindi gochia bwoo, tindi gochia bwoo, inche ngochia okorera ogokora, inche endagera ase ekorera gento keria ogotebia bono, omonto buna oyo, moramotiga ee agende, orwane esegi abwo mpaka omobeke egari mogende komo mbuya. Gocha oike orangerie nonye nonye your brothers omotebie yaya igwa ogete intwe aye iga na iga na iga, igwa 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 buna omosubati agokora ebinto, akwanerwe. Oche oche onyore rituko erimo ochire bono ng'aki aaah nini, abasubati abwo bakomorangeria togocha sio lazima mkuje naye. Ogocha nere chinsa chire chire ching'ana. Bono omosubati oyo oroche araikaranse buya iga naki madam of course nochiete eclass ime, lakini eclass nkegokonya at this level. This level nogochangamuswa, do you understand? Ochangamuswe buya, orore buna riria ekero obegete ritoke riko ne na amatumbo, rigo riikire buna ha boiling point ng'a chaka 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 chaka, yaani nere achangamuswe mpaka abe chaka chaka ng'a wewe, do you understand? Oroche, abeke buya. Kagochia kominyoka ng'a bono ere nomonto osomete, atebe buna naki okay, nabo gwateba igo eh, bono tiga ebe divorce, onye totagete, ngo ngoakure ebite, ekenyoro riori bono ngocha kere ime, ekenyoro gegocha ime, osubati oyo amanye go balance my friend, akomeniwa ebinto bigwete buna omoina sia sia do you understand, niye niye akaransi goika atebe buna iga mbwo, ng'aki ogokora ebinto ekabira ebi, omonto oyo abe buya. abe nomo. Nkoirana ensemo ende eminyansu ekero yaetire ng'esi nkunie naende ng'enene naende momente eh, akwane mpaka egesongo ekero riria akorire bono tochie na erefu toike ase omosubati osomete, na oigwete nonye na hoteli bache erestaurant tari batari abare banga, ase ogokwana egesongo, bono agoteba ng'a you know. You know, I was not drunk. I was just tipsy. Yani, why do you beat me? I, I was just tipsy. Yani, yani, you understand? I have my right.